kibasumba sa uzanywe n'amakinga sa uzanywe n'amakinga iwanje zeranze muri jambo rimbaje ku mutima w'umuhungu yego zendo ndere itunga ariko narabuze itunga nawe samahera keri nari ntunze imodoka ntunze byose twishira kugira amabiasa n'umugore twari kumwe nahera duherako imwe muri kandi ndayigurisha none ubu naho ngo ubundi mugore uyu mugore narongoye ubu nta kintu asikiso mutunga naho n'ubupfa haurashitse shaka rongira akantu k'ubwenge shaka nzera ko noronka amahera noronka itunga nkaronka sanga noronka itunga nkaronka ibintu bikanyigwa mu muhira ibihinde amamodoka kuko rero bana abagore urazi ataronse ibiwe sanga batayigira muzehe bakambaza mbaza abavyeyi muravyemeye yuko muzehe kibasumba mumuhitunga yego arabikwiriye wavyumvise kamutama arabikwiriye ariko rero uravyemeye ndavyemeye nyene mugabo ushaka kuronka itunga naho ndavyemeye kumbwira numva ingene bimeze kwanza igikenewe no muzehe kibasumba hakenewe gutanga umugore wawe udatanze umugore wawe ututanga imfura yawe y'umwana wa mbere ukunda wavyumvise ndatashe usanga ari ibyo udatanze umwana wawe imfura yawe ya mbere ututuma wewe nyene uba igitambo iryo tunga ryawe ubwo muronderera umuryango wavyumvise none basi sinofuma ndondera undi muntu utanga atari jewe canke umuryango ntanga w'umugeni igitunga nigikundira gato muzehe urahitamo basi je mfuma nemera abarije ngende kandi kendi wavuze aronka itunga n'amakondisiyo irazokirako rero muzehe ikindi bambwiye muzehe kibasumba yego niwaronka iyo parasera yawe yo gupangisha amazi ukwezi uyaronka nta mucanwa bakeneyemwo ujya wo muziko wavyumvise navyumvise nta n'umucanwa w'ikibiriti umupangayi wawe akenewe gucana mu rupangu rwawe atari umugore wawe navyo navyumvise wavyumvise uzogende mw'ishamba wavyumvise ndavyumva ukubita inkoni hasi gatatu uzoba witavye imana kandi ntuzoba upfuye no kwita uzogaruka uvuye ku mugore wawe n'abana bawe sawa ntabandi bazokubona ibihinda ibiguruka bizosigara birangwa mu muryango wawe kandi ushenguruka urashikanye nicamburugo kabisa aha tugiye ko yatunze abana sawa shenguruka urashikanye okay haguruka ugenda abavyeyi ni kubavuze kandi nturabe inyuma na gatonya uko mugenda uvuye kwa muganga ibintu n'ibyo kumva n'ibigori byanje byarapfuye nabi ariko muramboneraga mana yanje ubu koko gamana nukuraba tukabutuza hano kuntu byici sa kumana ibigori byapfuye nabi byanje anzojya ubugari mana Dasia, bana rero jiko nafashe isafari none nje kongera akazi mu Gisagara
kandi reba namuhira ngaho ukuntu tumeze kungere ibintu byifashe anako dukenye ahanye tugumye ngaha twese tusangira ibintu bimeze nabi agiye ngo manje mu gisagara kurongera turaba ukuntu umuntu azoba n'indi nacyo azi kaga ngo kabuze kibasumba bakazi ni isheri wawe aha ndagusize ngahanye wenyine kaya gahungu je mbona kaya gahungu keza kameze neza kari seriye na gahungu je ndabizi kaya gahungu karakubagana imisi tubanye ni myinshi bana ni wabona ukungene bimereye aca kaza kugutera inda aca usanga ibintu birabaye nabi ngaho usanga ubayeho nabi bana nabo nyine ko wabayeho nabi musaza wanjye ugiye ngo ugiye gutembura ndanezerewe ntanezerewe kuba ugiye usibye jenyine gusa nta na kimwe wasanga ariyo mvo yo kuduhindurira ubuzima sinakubuze ugira ubuco uzagenda ugenda amahoro kandi uzoze uranyibuka ntuzonyibagiwe hama nanjye ikindi naco sindi umwana muto ndabizi ubuzima mbayeho nibwo kuguma nishinga abahungu canke ngo ngireyo ndabahereze ko umutima wose nenga sinzi no ndaciye ubwenge wozovuga ati mushikanje yarayetse ugenda amahoro kandi aho ugiye hose ntuzonyibagire ndakwinginze so kuba wibuka yuko usize mushikawe muhira kandi urabona ko usize jenyine ngaha mu nzu ya jenyine numva n'ubwoba kurara ngaho ndakwizera sister ndakwizera sibyo wari umwana mwiza nakunze kuri umwana mwiza ibyo ngo magende rero tangura ubuzima bushasha sa musaza wanje ntuzoca wishinga abakobwa hariya ngo unyibagiye n'abakobwa nzokwiza ndabizi abakobwa barahubisha ntuzonyibagiye ntugira ikibazo je nzoba ndi ngaha hanyu umutima wanjye uzoba uraha ariko nibereye ibonye sibyo uzogira irungu je mpana sawa rero tugira iminsi dutegwa na peye nguma ngane nawe nyene kuko uducungura urwo neza nk'umwana je nzocune haja nariko ndaba ibigori ukuntu vyabaye ahubwo urazoraba niwashikayo uronse ubuzima ninaronka je uzocubona ndakurungikira amahera sawa rero ugende neza yego hari ibintu bibaho bikagusiga bikagutangaza bikakuyobera jenza niyumvira uburyo nakurose kandi umukene bikaze umwana mwiza nka wewe ameze neza umutima mwiza tejana jenda kenye na kunima kandi nuko nariko bando bose kundo nirabira amahera kundo nirabira amafaranga ubosi bikini no kundo nicakunda nta kintu kinjoyera mu buzima nko kubona mpunze n'umuntu atahunze nicyo agatahura n'ibyo wowe ugeze ku cyangwa se nawe akagukunda icumi birema biranyohera cyane kandi nakubeshye birema sinzokwigira ndagukunda ndipfuza yuko mu buzima bw'iwanje nzokurinda babaya nawe ndutira bagira kuko naba ndabikunda China Geno kugira cyane Musaza wawe yagiye Richard Bajya Jahubona genda hangayitse ndabura nico nkora ndabura naho ngenda basi gukorera amahera basinda gukunda nyene ndaramvye ubuka meze nkabura
Sheri, ndabwira ikintu kimwe. Burya Abarundi baramaze ngo ingabirano isumba izindi mu rukundo. Kandi mu buzima uko buri kose urabanza ukiyakira. Ugatahura ikintu ubayemo n'ubuzima bubayemo. Ni ukuri nubwo musaza wawe nubwo ko yagusize akagenda mu gisagara. Yumva amahoro. Yego, je tubikumwe. Yumve amahoro. Je nubwo ndi umukene, uzogerageza ibishoboka byose. Ntuze wirirwe inzara kandi ntuzuyirara. Ikizokina cyose je nduzi. Yego. Kuri nta muntu yoza asubira we. Ibyo mvuga byose urantahura. Kandi nta kintu kindyohera nko gutahura ikintu ni ngombwa. Nta kintu ugenda kubwira ureke kwitahura. Cyangwa ureke kumbwira amajambo meza. Uryohera kandi avuga. Ibyo nyine ndabishimira. Cyane rwose. Ahubwo kandi nasanze abahungu batandukanye. Neza cyane. Bitandukanye n'abandi bahungu. Yagenda ahura. Nje ntandukanye n'abakobwa benshi mbona bakunze. Umutima wanje wakunze benshi ariko biziriwe. Ikindi naco nubwo ndi umukene arakubwiye ko nzokubona kunezereza no gushimisha ubwo. Nzobyakira. Dufimira tugura umvandereje. Ambanda kukokoye. Wow. Turakubereye cyane rwose. Yego. Turakubereye. Hama ikindi naco umuntu azoba yifuza kurwana nayo cyangwa se yifuza ko hoba intambara y'isi ya gatatu. Sibyo kugira. Aze kwambara utufi. Zibanya mu rukundo rwawe. kugira ubwoba nibi nunzi jewe biza rero rishenda kubwira nimba udashaka ko nzogukuza ku kazi kawe cyangwa uzosubira iyo wapfuye uzihenda ubwire musaza nje ko wambonye ze wihenda ubirenze amaherezo yawe n'urupfu.